Ya, bejalai ba bala mayuh. Iya ke ba Kuching dua hari bulan 12, lalu iya ke ba endur kitai ditu, Kota Sentosa tauka jaku orang lama suba ba Batu Tujuh. Tang au gerija kitai nyadika penganjur ngagai Ba sepuluh hari bulan, asai ku sepuluh hari bulan, hari Minggu, ya, nyadi awak ke tu begerah ngagai semua bala raban kitai, selaku kitai ti penganjur, asai ku awak ke kitai tu bepadah ngagai bala bakih tauka bala ti ditemu kitai, nyangka ari gerija-gerija bukai bisi mayuh enggau kitai tang ba kitai empu ti sebagai tuai. Ari nya, iya nya madahka pasal Tuhan Jesus, Tuhan ari atas semua tuhan. Nya utai ti dibai kitai. Ya. Ber. Peda jam. Tang awak ke tu kena nyediaka semua kitai asai ku nadai lama tu dalam berapa minggu da agi sehari tu 19, 26, tiga oh ya minggu siti da empat minggu enti enda salah ku reti nya nyangka chukup untuk kitai nyediaka diri empu tauka semua pengawa tu. Okey. Udah nya gempuru besampi. Baka kitai terus ngereja kelebih agi pengawa gempuru besampi taja kitai bisi online tang meransang bala ti ulih datai awakka meransang bala ti udah bisi house group terus ngereja nya lalu bala ti nadai enda ingat madah ngagai opis tauka bala ketuai ti ditemu dini endur kita diau ya awakka kitai Sama-sama ngambi bagi iya ba nengah house group laban kitai deka awakka nengah house group kitai deka meda bala raban awakka ukai semina terus betumbuh tang bisi kaul enggau setiap iku kitai ya. Nyadi awakka kitai ulih ngambi bagi iya house group tu ba aku chukup beguna laban nengah house group kitai lebih agi rapat enggau pangan diri. Amen. Aku pechaya semua kitai bisi house group kini ditu. Ya. Okey, nya pengawa kitai. Nyadi sekali baru ngelaluka semua bala kitai nya program utai ke deka dikereja kitai semanjai minggu tu lalu ba hari-hari ti deka datai. Okey, enggau tu aku ngangkatka semua kitai bediri. Ya, kitai terus deka neruska gempuru kitai pagi tu. Haleluya. Awak ke ngamatka leka jaku Tuhan ti ngasuh kitai datai ngagai Iya. Amen. Tuhan ngasuh kitai datai ngagai Iya laban Tuhan nemu kitai tu lelak. Awak ke kitai ngengkahka pengelelak kitai di baruh ba kaki Tuhan. Amen. Lalu ambi, ko Tuhan, tangkun aku lempung. Awakka pagi tu kitai ngemai tangkun Tuhan. Kitai ngemai pengasih Allah Taala ti udah diberi dalam setiap pengidup kitai. Ya. Aram kitai datai, kitai bebas datai ngagai Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ditu laban pengasih Nuan. Laban pengerindu Nuan. Ati ti. Tuhan ti merekatka kami. Tuhan ti meri pengering ngagai kami. Awakka Tuhan ti ngambi semua pengelelak kami. Tuhan ti ngambi semua pengumulan, semua pemedis penyakit. Empu. Lalu kami pagi tu kami nemu kami udah digerak ti udah disedia Tuhan ke kami. Laban nya leka jaku Tuhan madah Tuhan beperang ngarika kami lalu kami pechaya ba mua nuan. Terima kasih Tuhan berekat ke setiap iku bala menyadi aku ti datai pagi tu. Baik nama utai ti dibai kami. Nuan. Tuhan inginka. Ba jari iya. Terima kasih apai. Berekat ka awak ka ari pun sempai ka penemu iya gempuru kami. Utai ti badas terus nyadi ba tengah-tengah kami. Berekat ka. Jaku ti idup nya, nya meri pengidup ngagai kami tiap. Berekatka kami di dalam pengasih Nuan. Berekatka kami di dalam pengerindu Nuan. Lalu sampi aku pagi tu, indah darah Nuan malut setiap iku kami ti bisi ba endur tu. Awakka ba endur tu kami ngasaika, oh, urapan baru, tegu baru, lalu pengerai datai ngagai setiap pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Iring lalu berekatka setiap kami. Nadai siku kami ba endur tu nadai ngasaika. O nuan ti bisi. Nadai siku kami di. Kami ti idup nemu semua utai ti dipegunaka kami, lalu kami nyerahka iya ngagai jari Nuan. Terima kasih Tuhan, kami ngelakka awakka Roh Kudus Nuan, awakka kuasa Nuan terus ngemenuhka setiap pengidup kami pagi tu Tuhan. Kami meri puji, kami meri mulia, basa ngagai nama Nuan siku aja. Semina dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Pada ngagai orang sepiak Tuhan rindu ke nuan ya. Amen. Tuhan sayau ke nuan. Amen. Ya. Haleluya. Amen. So kami sama sehati. Amen. Amen. Haleluya. Masuk kami sama sehati Muji engkau nyembah nuan Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Tancang erat tali pengerindu Bapalah kami semua Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Masuk kami sama sehati Hati Muji engkau nyembah nuan Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Tanjang erat tali pengerindu Bapalah kami semua Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Semua pegai jari Sama bepegai jari Dalam siti pengerindu Sama bepegai jari Ba siti pekara Rindu ke pangan diri Semua kitai sekaban Sebilik dalam perintah Tuhan Allah Asuh kami sama sehati Asuh kami sama sehati Muji enggau nyembah nuan Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Amen Tangerak tali pengerindu Bapalah kami semua Oh Yesus Tuhan kau Rajaku Sama pegai jari kita Haleluya Sama berpegai jari Dalam siti pengerindu Sama berpegai jari. agi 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 ari belakang. Agi sambung sambung. Agi agi kita nadai SOP agi. Semua dah tuchuk magang amen. Dah. Sama bepegai jari dalam siti pengerindu jari rindu ke kitai sekaban sebilik dalam perintah Tuhan Allah. Sama bepegai jari. Ari dalam siti pengerindu sama bepegai jari ba siti pengarap rindu ke pangan diri semua kitai sekaban sebilik dalam perintah Tuhan Allah. Besai meh nama Tuhan. Besai meh nama Tuhan puji meh iya Beribu Pengerindu Tuhan Oh besai meh kuasa iya Tuhan ku nyelai Oh Tuhan ku nyelai Tuhan berkuasa Tuhan ti penolong hidupku Terima kasih Tuhan Oh Tuhan ku nyelai Tuhan berkuasa Nyawaku ditebus Besai nama Tuhan Puji meh iya Pengerindu Tuhan besai Enda ulih kira Aku enda ulih malas Pengerindu Tuhan Oh Saya Tuhan ku nyalai Amen Oh Tuhan ku nyalai Tuhan berkuasa Tuhan ti penolong Oh Tuhan ku nyalai Tuhan berkuasa Nyawaku ditebus oleh Ya Nyawaku ditebus Nyawaku ditebus oleh Ya Nyawaku ditebus Nyawaku ditebus oleh Ya Haleluya Terima kasih Tuhan Terima kasih Yesus Amin Oh Tuhan ku nyelai Tuhan berkuasa Tuhan ti penolong hidupku Amin Tuhan ku Tuhan berkuasa nyawaku nyawaku ditebus oleh Ya Sekali lagi kita madah Tuhan nuan cukup nyelai Oh Tuhan ku nyelai Tuhan berkuasa Tuhan manti penolong kami Tuhan Ti penolong hidupku Terima kasih semua ya ya Tuhan Oh Tuhan ku nyelai Nyawaku ditebus oleh Ya. Terima kasih Tuhan nyawaku Nyawaku ditebus oleh Ya. Nyawaku ditebus Nyawa Iya. kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Ketegal pengerindu nuan. Dosa kami nadai agi. Kami diselamatka Tuhan. Kami terima kasih Tuhan. Awakka nama nuan dimuliaka. Nama nuan ditinggika. Mulia, mulia bagi Anak Domba. Mulia, mulia, mulia bagi Anak Domba. Sebab Engkau mulia dan layak disembah dan duduk di takhta, dan Kau akan memerintah selamanya atas bumi. Haleluya. Amin. Mulia, mulia Tuhan Tuhan. Mulia, mulia Anak Mulia, mulia, mulia bagi Anak Domba. Sebab Engkau mulia dan layak disembah dan duduk di takhta, dan Kau akan memerintah selamanya atas bumi. Sebab Kau mulia, sebab Engkau mulia dan layak disembah di takhta, dan Kau akan memerintah selamanya atas seluruh bumi. Mulia, mulia Tuhan. Amin. Mulia, mulia bagi Anak Domba. Oh mulia, mulia, mulia bagi Anak Domba. Sebab Engkau mulia dan layak disembah dan duduk di takhta, dan Kau akan memerintah selamanya atas bumi. Sebab Kau mulia, sebab Engkau mulia. Jesus nyadi Raja. Terima kasih Tuhan. Aku ka bersuka. Aku ka bersuka. Nyembah ya siku. Terima kasih Lord. Oh Jesus. Mari kita nyembah Tuhan. Oh Jesus kami nyembah Tuhan. Haleluya Tuhan. Jesus kami nyembah Tuhan. Oh Lord. Oh Tuhan Raja. Tuhan Tuhan bah kami. Oh Jesus namanya. Haleluya. Oh Lord Jesus. Oh Rabbi da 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 da. Jesus Tuhan Raja. Semua orang bersuka Tuhan. Nyembah Tuhan. Jesus Raja. Oh Lord, oh dimuliakan, dimuliakan, ditinggikan, Jesus Tuhan. Wah Rajaku Dimerintah Diberkuasa Jesus Tuhan Wah Rajaku dimuliakan dimuliakan ditinggikan Jesus Tuhan Wah Rajaku Diperintah Diberkuasa Jesus Tuhan Wah Rajaku Dimuliakan Ditinggikan Jesus Tuhan Wah Rajaku Diperintah Diberkuasa Jesus Tuhan Wah Rajaku Jesus Tuhan Wah Rajaku ti bekuasa atas pengidup genap iku kami pagi tu. Nuan nya Raja, Nuan ti bemulia, Nuan ti merintah semua ya Tuhan, ba dunya enggau ba serega. Ba genap iku kami ba gereja tu ba pagi tu, Yesus merintah, Yesus berkuasa, Yesus mulia. Haleluya. Oh, haleluya, mulia menua bala Tuhan. Kami datai ke mulia Tuhan. Tuhan ngayan ke mulia Tuhan. Tuhan ngayan ke kuasa Tuhan. Tuhan ngayan ke hadirat Tuhan. Penuh ke kena ikut kami ngau kehadirat Tuhan. Oh Roh Kudus, haleluya. Yes, haleluya. Haleluya. Oh, Rabakas, haleluya. Yes, haleluya. Roh Kudus, haleluya. Roh kuasa, Roh Kudus bermulia. Roh Kudus bekerja. Roh Kudus melayani kami semua. Roh Kudus berjalan. Haleluya. Roh Kudus melayani. Roh Kudus penuh kami semua. Haleluya. Yes, haleluya. Oh. Haleluya. Yes, Rabakas. Haleluya. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Melayani kami secara pribadi. Melayani keperluan kami. Melayani kami, melalui kami ngau jaku Tuhan. Melalui kami ngau pengamat leka jaku Tuhan. Ngau kebenaran tidak tarik Tuhan. Lebuh Tuhan berjaku pagi itu. Jakunya hidup. Jakunya rema. Jakunya berkuasa. Jakunya mai pengerai. Jakunya mai pemenang. Jakunya ngalah ke semua musuh-musuh kami. Yesus berkuasa. Terima kasih Tuhan. Roh Kudus. Haleluya. Tuhan berkuasa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dalam kita nyembah Tuhan. Kita dekat meri pemberi kita. Kena ngemesai ke namanya. Ya bempu ke semua utai. Haleluya. Ya lalu ya rindu berkat ke jari kita. Ti meri ngau ati ti gaga. Meri pagi tu ngau ati ti gaga. Lalu Tuhan dia nyambut pengaga ti besar itu beri Tuhan dari kita. Haleluya. Jesus meh Raja Jesus meh Tuhan Ya Tuhan Ya Salam. Sekali lagi Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Haleluya. Aram kita ngangkat ke jari kita ya Tuhan. Apai kami di serega. Kami ngangkat ke jari kami. Ngagai Allah Taala ti bempu dunya enggau serega. Ngagai Iya ti bekuasa atas langit dunya enggau serega. Enggau semua kuasa di dunya, di baruh langit, enggau atas di langit, di baruh kaki Jesus magang. Nya alai kami beterima kasih ngagai semua utai ti udah diberi Nuan ngagai pengidup kami. Lalu pagi tu kami ngenjuk nya nyadi piring ti bebau rengut, ngerindu sereta ngelantangka ati Nuan. Tuhan, berekat semua jari ti meri piring pagi tu enggau berekat ti datai ari serega ti belimpah-limpah ti enda kala rangkai, ti enda kala kurang. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke pemanas Nuan. Lak ke gereja Nuan besai ngerembai lalu gemulia ke nama Nuan lalu Injil ditusi ngagai semua sukut dunya. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. Semua nyebut Amen. Lebih jadi ke besai ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Lalu pagi tu kita ngangau ke bala uh, anak-anak kita, children church, uh, church, uh, bala apai, bala indai, ngau bala anak mit datai ke mua magang. Kita dekat bersampi. Amen. Haleluya. Ya, haleluya. Aram datai sama. Ya. Bala pengajar. Ya, haleluya. Okey, datai semak kita ge. Haleluya. Kita. Haleluya. Okey, haleluya. Datai datai. Amen. Haleluya. Aram kita besampi ke sida ya, ngengkah ke jari. Haleluya. Jesus, kami besampi nyerah ke semua bala anak kami. Generasi ti baru, dijansi ti diangkat kena mulia ngemesai ke nama Tuhan. Kami besampi ba anak-anak kami tu bisi masa depan. Bisi kemenangan ti besai. Tuhan nguna pengidup sida iya ari mit sampai ke sida besai. Pemanas enggau pengerindu Tuhan enda kala lenyau ari pengidup sida iya. Lalu Tuhan rindu ke sida iya. Tuhan nguna pengidup sida iya. Tuhan mai oh utai ti besai nengah pengidup sida iya ngagai dunya tu Tuhan. Kami besampi berkat anak tu enggau berkat ti datai ari Nuan. Lak ke pengerindu ke dunya dialahka Tang pengerindu ke Tuhan makin hari makin besai. Nadai utai ulih ngerampas jaku nuan ari pengidup sida iya Tuhan. Nya alai kami besampi lakai anak tu anak ti dibebasa, anak ti ngerindu ke Tuhan, anak ti mai pengaga ngagai apai indai, ngagai gereja bansa enggau menua kami Tuhan. Jesus terima kasih. Berkat ke bala pengajar ti ngajar sida. Berkat ke bala apai indai ti ngibun sida iya enggau pengerindu ti datai ari nuan. Terima kasih Tuhan, tu anak nuan. Kami nyerah ke sida iya ngagai nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Semua nyebut, Amen. Haleluya. Tuhan berkat ke bala anak kita. Terima kasih bala pengajar enggau bala apai indai sida pagi tu. Haleluya. Haleluya. Enggau tu, au kita ngangkatka pastor kitai, senior pastor kitai, Pastor Graman mai kitai jaku Tuhan ngagai video. Tebap jari ngagai Tuhan. Haleluya. Ya, pastor. Haleluya. Amen. Padah ngurus pihak Tuhan kitai badas. Belama-lamanya Tuhan kitai badas. Amen. Haleluya. Aku deka uh, nyambung nampung utai ke diajar aku ba minggu siti nyin kemari. Okay, ba siti nyin kemari bejaku ke pasal bejaku pasal uh, Tu musim ti baru. Bejaku padah-padah ngurus pia, musim ti baru. Musim ti baru, minyak urapan baru. Amen. So, tu nya musim ti baru ba pengidup kitai. Reti leka jaku musim ti baru, iya ti udah, udah lenyau. Padah, iya ti udah, udah lenyau. Iya ti baru, baru datai. Reti jaku tu, nama-nama utai ti ditempuh kitai ba minggu, ba bulan, ba taun ti ke udah, anang merening ke belakang. Padah anang merening ke belakang. Enti kitai merening ke belakang, nama ti nyadi bini Lot? Nyadi tiang garam. Nama reti jaku tiang garam dah? Mati, tunggul, ya, nadai pengidup, nadai direction. Ya, so nama reti jaku tu ba kitai? So leka jaku Tuhan madah, tu musim baru, minyak baru, urapan baru, lalu awak ke kitai ngasai utai ti baru dalam pengidup kitai. Ba Kereja Rasul bab ti keempat baris 32, ba baris 32 aku ngelansa iya dulu ditu au. Ba 32 utai ke diambi ku dia 3S, sebut ke jaku 3S. Nama 3S dia dia? Okey, iya nya sepe ngarap S kedua seati, yang ketiga sepenemu. Diambi aku ari leka jaku Tuhan ba Kereja Rasul. Kitai mesti sepengarap, kitai mesti seati, kitai mesti sepenemu lebuh kitai nyingkak nyingkang ngagai musim ti baru tu. Amin. Padah ngurus pia. Seati, sepengarap, sepenemu kitai nyingkang ngagai musim ti baru tu. Amen. Ba Kereja Rasul, tu ti kena pegai kitai ba musim ti baru tu. Ba Kereja Rasul bab ti keempat baris keempat. Iya. Tang mayuh orang ke ninga pesan nya arap lalu pemayuh tubuh sida nambah ngagai 5000. Peratika leka jaku tu, pemayuh orang. Orang ti nama? Orang ti nama? Nama kebuah megai pending dah? Ninga. Okey. Pemayuh orang ti ninga. Orang nya ukai semina ninga aja. Ya. Orang nya ukai semina ninga aja. Orang nya ninga lalu betobat. Amin. Lalu ngaku Tuhan. Sapa Tuhan? Jalai pemendar enggau pengidup. 5000 iku orang ba maya nya datai ninga lalu betobat. Kereja Rasul empat ayat ke 30 nyebut, ya, ayat ke 30, lebuh nuan ngunjulka jari, lebuh sida ngunjulka jari, lebuh kitai ngunjulka jari, lalu ngerai ke orang lalu tanda ti nyelai enggau kereja ajih dikereja dalam nama Jesus nembiak nuan ti kudus. Nama utai dipeda kitai dia? Nembiak Allah Taala sida ti nemu Tuhan lebuh sida iya besampi, lebuh sida iya ngunjulka jari, kereja ajih nyadi. Amin. Nama utai ti nyadi? Nama reti leka jaku kereja ajih? Aku nanya baru, nama reti leka jaku kereja ajih? Kereja ajih reti nya utai ti enda ulih dikereja kitai mensia, nya ulih dikereja Allah Taala. Amin. Dutul madah nadai hope. Allah Taala madah bisi hope. Amin. Dunya madah ketegal pengelemi kitai mensia nadai jalai. Tuhan madah iya meri jalai. Dunya madah ketegal pengelemi mensia pintu tertutup. Tuhan madah enti aku muka pintu sapa ulih nutup iya. Amin. Enda ke nya semaya Allah Taala ngagai kitai? Ba musim ti baru tu, aku besampi. Sampi tiap iku kitai awakka kitai berindik nyingkang di dalam jaku laut keajaiban Tuhan. Dalam pemanah Allah Taala ti meri kereja ajih ngagai kitai. Bisi orang ninga aku? Amen. Dinga tu, dinga manah-manah. Besai agi penanggul. Sebut leka jaku, besai agi penanggul. Besai agi kereja ajih nyadi. Bisi orang ninga aku? Besai agi penanggul. Besai agi kereja ajih nyadi. David sampai sehari tu orang ngena istilah David. Nama reti leka jaku David? David iya ti mit. Iya, iya ti mit. Tang iya ngelala Allah Taala. Bebanding enggau Goliath. Sapa Goliath? Goliath orang ti kering, orang ti besai. Senyata pedang iya mesai mua, indah mesai besai agi ari mua David. Sapa David? Indah Raja Saul nyebut ngagai ngagai David lebuh David nyerahka diri empu pengidup diri empu deka nyatup nyatup uh, sapa nama nya tadi? Goliath. Saul madah, Uji kena gagung aku tu, kena senyata aku tu. Laban iya raja, dicuba iya mega dah. Iya mending. Lebuh iya encuba gagung, nemu jaku gagung? Diri ke jari sapa enda nemu gagung? Okey, bisi okey mayuh enda nemu gagung. Reti nya utai ke dikena senyata ti dikena soldadu beperang. Ya. Uh, soldadu baru dia tu, okey. Lain okey gagung ngena vas, ngena ya ke dia peda kita soldadu ke benung perang dia tu dah. Ya, nama tu kena sida ya. Ya, okey. Sebut alih peluru, okey. Ngena gagungnya, okey. Kami ke sida nak kena tebus oleh senjata. Okey, sepedang Raja Saul nyebut, Kena enggi aku tu. Laban enggi David, sapa David? Indah ba maya nya David ukai soldadu. Padah ngena sepiak ukai soldadu. Menyadi iya ti soldadu, ukai David. Tang sapa David dah? David penyaga bedus. Tang lebuh iya nyaga bedus, nama pengalaman David? Singa datai, beruang datai. Bekeni ke iya enggau singa enggau beruang? Lebuh singa, beruang deka ngalahka bedus apai iya, nama pengawa iya? Enggau jari iya. Iya enggau jari iya ngalahka singa, ngalahka beruang. Nya pengalaman David. Lalu lebuh iya diasuh apai iya mai pemakai ngagai menyadi iya ti nyadi soldadu. Iya ukai soldadu. Iya ninga emba, sebut ke jaku emba. Sapa ti ngemba? Sapa ti ngema? Goliath! Goliath ngema, ngenakut, ngenakutka orang Israel. Tang nama utai ti nyadi, nama utai dipeda kitai ba kisah David, David tu. Ya. Raja cuba deka ngena buah runding iya. Buah runding iya. Mayuh kitai mensia deka ngena buah runding kitai. Amat enda? Okay. Kena gag, gag, senjata aku tu. Tang lebuh David ngena nya, iya madah enggai nyadi aku ngena tu. Padah orang sepiak, enggai nyadi. Enggai nyadi kitai ngena senjata dunya. Padah orang sepiak, enggai nyadi. Senyata dunya enda ulih dikena peperangan dalam pengidup rohani. Amin. Nya utai dipeda kitai dia. David, nama pengawa David? Nemu leka jaku tubuh murus. Diri ke jari sapa enda nemu jaku tubuh murus. Satu, oh, bisi kena. Okey, tubuh murus reti nya iya nurun enggau nadai senyata. Ya. Iya nadai senyata. Pisau manjai nya penadai dikumbai orang pisu. Penadai dipegai David. Bisi ke bisi ke jaku Tuhan nyebut nya nadai kan? Iya nadai senyata langsung. Reti nya iya tubuh murus. Jauh ti, ti ngena senyata dunia ke diberi oleh raja nya tadi. Jauh. Nya ngeribat ke iya. Nemu jaku ngeribat? Nemu agi? Ngeribat ke iya. Lalu iya muai. Jaku Tuhan madah, anang ngasuh utai dunya nating kitai. Nya ulih ngeribat ke kitai. Lengka iya ngelengka ke nya. Nama pengawa David dah? Tubuh murus nyingkang ke mua, betunga mua enggau Goliat, sampai Goliat nundi iya, Nama aku tu debai nuan aku tu ukui? Nuan ngemai kayu ka nedat aku? Iya, nadai iya mai kayu. Setiak debai iya. Pangwang debai iya. Nya aja ke bisi iya. Sebut ke jaku pangwang. Ha? Pangwang Orang ti penyaga bedus nemu ti ke pangwang kita. Okey, setiap baka nya ya, baka nya pangwang nya. Piu. Ya, nya pangwang lebih ari setiap. David ngemai pangwang ya. Tang pangwang nya nadai isi. Iya enda nyediaka batu. Tuhan madah perening Kerangan nya dah. Lalu dia iya milih kerangan nya. Berapa igi batu dambe iya? Ha? Degiga iya batu ke manah-manah chun. Iya pengalaman. David pengalaman ngena pangwang. Nadai wah, iya pakar. Dini kitai meda iya pakar lebuh iya njaga bedus uh, uh, apai iya. Pakar. Dinga tu menyadi, nama utai dipeda kita ditu. Tiap iku kitai bisi kepakaran semula jadi diberi Tuhan. Amin. Padah ngurus pia, semua kitai bisi kepakaran diberi Tuhan. Nadai siku ngumbai diri empu aku nadai pemeri. Enti iya nadai pemeri, mm pelaba ka aku kada iya nemu diri empu dah. Ya. Mayuh orang enda nemu diri empu. Enda mayuh orang enda nemu pemeri. Lebuh sida enda nemu pemeri diri empu, lalu sida iya nyebut utai bansa tu, enti sida iya betempuh enggau utai, kati ku enggau, apa dayanya? Itu memang sudah nasib saya ba jelengik enggau pala iya. Amat enda? Nadai nasib-nasib dalam Tuhan ba. Amin. Amen. Semua kitai tu anak Tuhan, sebut anak Tuhan. Enti kitai tu anak Tuhan, anak asi iya, anak terkerindu iya, terkumbai buah mata iya, sapa ulih negu kitai? Nya jaku Tuhan. Amin. Jaku Tuhan madah, enti Tuhan enggau kitai, kitai lebih ari pemenang. Nya semaya Tuhan. Amin. Tu semaya Tuhan ngagai kitai. Nah, ba musim ti baru tu, kelala, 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 temu, temu, temu diri empu. Pemeri ti diberi Tuhan. Laban ti enda, lebuh kitai betempuh enggau utai, kitai nyebut apa dayanya. Itu sudah nasib saya, nasib saya tauka apa dayanya. Pandai ngena istilah ti bansa tu, nasi sudah jadi bubur. Heh. Anang merening ngagai utai ti ulih ngelabuh, ngeruntuh, ngerusak, nebang, numbang pengidup kitai. Amin. Anang merening ngagai nya, tang perening, fokus, ngagai Tuhan ti meri pemenang, ti besemayaka pemenang enggau kitai. Pulai ngagai David tadi. David lebuh iya bejalai betunga mua enggau gerasi ba mua iya dikumbai Goliat. Siku nya nunik iya. Nunik iya. Amat enda nangka ditunik orang ke iya dah. Nama kebuah? Iya mit, iya dibanding enggau Goliat enda aku nemu berapa. Ya, senyata Goliat, ooh kai main pemesai. Soldadu sikap iya, pama soldadu nyikap diri empu enggau senyata soldadu. Amat enda? Nya utai ke bisi ba Goliat, nyikap diri empu enggau senyata soldadu dunia tu. Sebut ke jaku dunia tu. Tang nama sebut David. Sebut David, Nuan ngelaban aku enggau sangkuh, enggau tombak, enggau nama agi utai ba dunya tu, sebut aja senata dunya. Tang aku datai ngagai nuan dalam nama Jesus. Amin. David madah, Aku ngelaban nuan. Ulih kita merati ku utai tu? David nadai senyata, bejaku enggau gerasi orang ti paling kering bisi senyata nyebut nya ngagai soldadu ti besai tu. Nuan berani ngelaban anak Allah Taala tu? Aku datai ngelaban nuan dalam nama Jesus. Wow. Semina orang ti ngelala Allah Taala aja berani meri statement ti luar biasa nya. Ya, semina orang ti nemu Jesus ti berani meri statement ti baka nya. Ngagai orang ti enda ngelala Allah Taala, eh eh anang ke nya ah. Enda tau ah. Ha? Siti da ga chunto debai aku dia. Sapa agi ingat sida Daniel? Sebut jaku Daniel. Now, Daniel lebuh Raja Nebukadnezar nyebut semua orang lebuh ya patung nya didiri, semua orang ya mesti besugang, mesti besugang, mesti nak nyembah, mesti nyembah, nyembah patung Nebukadnezar. Aku nanya kitai, lebuh Raja Besai mengistiharkan David, uh, Daniel enggau bakih enggau bakih iya. Nama pengawa Daniel? Pengawa Daniel, enti Tuhan enda enggau kami, enda meh kami tunduk, enda meh kami nyembah patung dek nya. Enti kami mati, matilah. Nya ambi ke dambi aku ngena leka jaku Paul, enti aku idup aku untung, enti aku mati aku untung. Halo bisi orang nyebut bisi orang megai statement tu. Ya, Paul nyebut enti aku mati aku untung, enti aku idup aku untung. Enti aku idup, aku bisi peluang enggau ruang mai berita manah ba dunya tu. Enti aku mati, aku ba endur ti pemadu manah disediaka, ditagaka Tuhan ngagai aku. Amin. Wow! Tu pengarap kitai ti nemu Tuhan. Amin. Now, ba musim ti baru tu, pegai pemerani ti baka tu. Kelala diri empu, kelala sapa Tuhan ti disembah kitai. Amin. Nama utai ti nyadi ba Daniel tadi? Ada ke tunduk? Enda. Iya enda tunduk. Iya ngelaban perintah, iya maya nya iya ngelaban iya ke diistihalka Tuhan. Aku nyu ti ingatka leka jaku Paul nyebut, ada ke aku tu tunduk ngagai Perintah atauka tunduk ngagai Allah Taala. Ya. Ya tunduk ngagai Allah Taala. Amin. Amin. Haleluya. Now. Banding dua iti tu lagi. Okey, aku ka ngemai kitai ngagai cherita Daniel tadi, David tadi. Okey, banding cherita Daniel enggau David tu. Okey, legi ku nyimpul iya. Ba David, lebuh iya betunga mua, ingat nadai senyata, nama tadi bisi iya tadi? Sebutlah ke jaku pangwang. Okey, enti kita enda nemu, okey tu maya kita ngaga homework dini endur cherita tu. Okey. Iya mai pangwang. Leka jaku iya tadi, nama aku datai ngagai nuan dalam nama Tuhan Jesus. Amen, dalam nama Tuhan. Iya ti idup. Pilih iya, nama utai dipilih iya? Batu. Berapa igi batu? Berapa igi batu? Lima. Okey, kita ulih ngiga istilah nama reti lima nya. Okey, bisi orang madah lima iku menyadi Goliath. Ya, tang enda ibuh lengka ke dia dulu nya. Okey. Tang utai ke debai ku peda kitai. Nama utai kena enggau pawang iya, sigi igi pawang ti dambi iya. Ingat, ingat David pakar. Tang dinga tu, tang ukai dalam leka jaku Tuhan ukai ketegal kepakaran David. Lebuh iya nyuing ke nya, nemu jaku nyuing? Nyuing ke baka nya, nikau, ya nikau lain baka nya ke enda ya. Okey tu nikau, nya pangwang tu lain suyang nya. Nama nya pusian nya, nama jaku kitai okey. Lebuh iya baka nya ke iya, Pium! Dinga tu, tu ukai jaku tundi nang amat-amat. Tuhan ti megai batu nya lalu chun-chun kena kaning iya. Kena nama tadi? Kena kaning iya. Tu kening iya, chun-chun kena kening iya. Enda iya? Now, Dalam runding aku, nya ukai ketegal semina kepakaran nang amat iya bisi kepakaran megai nya nyuing ke nya. Tang iya ti bendar dalam runding aku Tuhan ti ngemai nya chun-chun ngena forehead iya, ngena kening iya. Amen. Ti ngasuh ke Goliath sebut nama Goliath utai ti besai mati ketegal David ti mit. Tadi iya nyebut, dunya nyebut nadai bandingan iya David tu. David tu orang mit. Ditanding enggau enggau Goliath no road. Nadai jalai. Enda iya? Amat enda? Okay. So nama ti dipeda iya? Dinga, aku nanya baru, David bisi senyata tauka nadai? Nadai. Nah, lebuh Goliath nya mati, rebah Senyata Goliat empu nyau ka enda ulih angkat ke David dua jari iya kena Goliat em nama nya dah mumpung pala Goliat okay kena kena David mumpung pala Goliat. Hey friend dinga tu Kuasa pemetang mayuh macham ngaga jerat kena nyerat nuan, kena manjuk nuan, kena ngalahka nuan. Dinga manah-manah, enti Tuhan enggau kitai sapa ulih ngelaban kitai? Amin. Nya kebuah, dinga manah-manah, nya kebuah kitai ti arapka Tuhan ba musim ti baru tu, Bepegai ba nama ti disebut Allah Taala ba bup Joshua. Okey, ba bup Joshua. Okey. Tu now, my friend, menyadi aku dalam Tuhan, this is what Holy Spirit want this morning. In fact, my note udah disedia bala anak enda ulih tanya laban enda nitihka nya. Okey, dinga tu. Nama tu disebut aku tadi? Joshua. Okey. Ba musim ti baru tu kitai bepegai. Sebutlah ke jaku bepegai. Nama ti disebut oleh Tuhan ngagai Joshua ti nampung pengawa sapa? M O sapa nya? S E S nampung sapa? Nampung pengawa Moses. Nama utai ke disebut Allah Taala mesti dipegai Moses, eh, mesti dipegai uh, Joshua. Ya. Nombor satu, leka jaku ti dipadah ke mana? Buka ngagai bup Joshua. Nombor satu, leka jaku iya dia madah, Nuan mesti macha bup adat tu siang enggau malam. Bup adat bejaku pasal nama? Bup Kudus, leka jaku Tuhan. You see, penama leka jaku Tuhan bekali-kali kitai repeat tu, ngaku tu, nyebut tu. Penama leka jaku Tuhan meri nuan penemu, meri nuan penampak. Amin. Penampak awakka enda bejalai dalam petang ba dunya tu. Dunya tu penuh enggau pemetang runding. Nu pedis kening da tampal. Okay, runding bahasa tu Korean 44. Runding tu, runding mensia ti enda ngelala Tuhan di lamun ulih Petara dikemuta ke ulih Petara ba dunya tu. Amat enda? Nya jaku Tuhan. So enti nuan ninga suara orang ti bedau nemu Tuhan bejaku enggau nuan, sapa ti di belakang orang nya? Petara dunya tu. Allah Taala kitai semina siku. Allah Taala kitai semina Jesus. Amin. So, puin nombor satu leka jaku dia ba Joshua tadi. Bacha bup adat siang enggau malam. Enti nuan macha bup adat siang enggau malam, Mazmur bab ti kesatu nyebut, leka jaku dia madah, nuan baka kayu ti tumbuh ba tebing sungai, lalu nuan not wither, um, enda layu. Okay. Thank you wai sulu. Okay. Ya, enda layu. Nama enda layu? Daun enda layu, ya enda gugur. Nya leka jaku Tuhan dia enda ya. Ya enda layu. Tang nama utai ti nyadi? Ya bebalun. Nemu jaku bebalun? Ya lelebat. Okey, reti nya kayu nya galak. Urat iya ngunyam dalam. Amin. Lalu iya deka mansutka buah nitihka musim. Menyadi aku nanya kita, nama nentu kebuah? Akal iya, urat iya. Amin. Nama aku nanya baru, nama nentu kebuah? Urat iya. So urat kitai mesti diunyam padah ngurus piak. Uran urat kitai dalam penemu ba leka jaku Tuhan mesti diunjamka. Nama tadi mesti di nama? Diunjamka laban ti kitai enda nemu leka jaku Tuhan Dinga tu musim baru. Enti kitai enda nemu leka jaku Tuhan, leka jaku Tuhan senyata kitai, kitai nunda nemu megai senyata ga. Leka jaku Tuhan nuchi meresi kitai, kitai enda nemu nama ai ni ke kena kitai meresi diri empu. Ya. Leka jaku Tuhan meri pengarap ngagai kitai, meri penerang ngagai kitai, bekeni ke kitai bisi penerang, bisi pengarap tegap. Penama leka jaku Tuhan meri nuan penampak. Kedua meri nuan penemu. Bekeni orang ka pintal. Bekeni orang nya ulih nyadi pintal. Dinga tu jaku Tuhan madah. Dibanding enggau pemintar dunya, okay? A foolish thing, utai ti beli dalam Tuhan ulih ngalahka pemintar dunia tu. Bisa re ninga aku? Yes. Pemintar dunia, dinga tu. Pemintar dunia Sida ngiga pengaya baka sebut Raja Solomon. Sida iya ngiga ngiga pengaya enda baka enda enda nya nyalah describe Raja Solomon deka ngambi angin. Tang pengaya nya penyauh ni kitai ulih enjoy pengaya nya. Nudah tuai. Umur nu 60-an, nu 60 lebih nu udah senior. Indah pemakai kitai mega kurang ge tagi dagin wai au. Uh-uh. Nama kebuah dah? Gaut. Tinggi darah. Kurang agi gula wai nama kebuah? Kencing manis. Penyauh ni kitai ulih enjoy jutawan nya. Bisi orang ninga aku? Tang enti kitai bisi penyampau nya dikena dalam perintah Allah Taala, woo naka mia ku aun. Neh. Best in the world ku aun ya. Amat enda? Kena baru aun neh. Best in the world. Amat enda? Enda ya? Reti nya semua pemeri nya diberi ngagai kitai. Amen. Lalu kitai ngena, ingat leka jaku penama leka jaku meri kitai nama tadi? Pemintal. Disebut leka jaku pemintal. Pemintal nya ti disebut ba uh, proverb jaku dalam bab ti keempat. Pemintal nya penemu ti baka nya ti ngasuh nuan Gerai enggau panjai umur dalam Tuhan. Amin. Yes, panjai umur dalam Tuhan. Bisa udah dinga aku? Amen. No, panjai umur disebut Tuhan dia ukai semina panjai umur ba isi kita tu. Ya, ukai semina panjai umur ba isi kita tu. Yes, nya amat siti ari iya. Tang panjai umur ti disebut leka jaku Tuhan nya a life well lived. Nama reti jaku nya dah? Nama reti leka jaku a life well lived? Reti leka jaku nya pengidup ti dikena enggau sepenuhnya. Bisi rini ninga aku? Lalu lebuh kita datai ngagai garis penamat, minyau jaku Datuk K. Nama ku iya madah? Well done. Ni Datuk K. Okay. Well done, my good and faithful servant. Amin. Nombor dua, nama ajar Tuhan ngagai Joshua. Okey, nombor satu tadi, baca bup adat siang enggau malam. Nombor dua, anang limpang ke kiba, anang limpang ke ke kanan. Bisa orang ninga aku? Anang limpang nama? Anang limpang ke kiba, anang limpang ke kanan. Dinga tu mana-mana. Leka jaku Tuhan meri sign board ngagai kitai. Sebut leka jaku sign board. Enggai ke kitai tesat. Leka jaku Tuhan nyadi GPS kitai. Sebut leka jaku GPS. Ha? Nyadi ke Google kitai. Nya kadang-kadang wes dunya tu boleh meri kitai sesat gamat dua. Sekali kami duai bini aku. Okey, oh nak kami baru-baru tu kami ngagai Semanggang. Okey, ka ngiga endul ti mai sida Johnny mai kami makai. Okey, break west break. Break west nama tu enti dalam sana ingat salah tu tu kanan ku aku. West mai ke kiba. Ku bala titih-titih aja. Baik titih ke kiba nyin nun ngagai ngagai kampung Rokin dai ku aku nun ikal baru kami. Hei amat amat betul wes tu salah nya tadi. Okey. Now leka jaku Tuhan nak baka wes ti salah. Amen. Ya signboard nak ngasuh kita limpang ke kiba, nak ngasuh kita limpang ke kanan. Asal kita nemu leka jaku Tuhan yang ngasuh pejalai singkang kita lurus. Sebut leka jaku lurus. Amen. So erti jaku nya leka jaku Tuhan ti meri leka jaku kena ku dia destiny. Sebut leka jaku destiny. Nama destiny jaku kita Iban? Ha? Tuju pejalai kita. Sebut leka jaku tuju pejalai kita. Leka jaku Tuhan meri tuju pejalai kita. Destiny kita. Amin. Eh, dinga tu nama kebuah aku nyebut destiny. Tiap iko kitai ti diadaka ba bilik tu nadai kebetulan ah. Bisi kebetulan atau ke nadai? Jaku Tuhan madah indah lebuh kitai ba kandung indai kitai. Jaku orang kedua ba perut, ukai perut kandung iya. Okay? Lebuh kitai tebak kandung indai kitai, Tuhan udah nemu Gramen Ujang anak Selat. Amin. Amin. Yes. Anang orang kedua ya salah sebut dah. Gramen Ujang anak Siat. Salah. Okay. Gramen Ujang anak Selat. Haleluya. Tuhan udah nemu nya. Amin. Yes. Lalu Tuhan mega nemu Gramen nyadi pastor. Tuhan udah nemu. Hei, utai ke disebut aku tu iya nya tu. Tuhan nemu tiap iku bala kitai. Kitai enda kebetulan apai enggau indai kitai begulai pum dia kitai pansut. No, not baka nya. Tuhan ti meri perambu ngagai kitai. Amen. Tuhan bisi perambu ba tiap iku kitai. Ba musim ti baru tu, kelala perambu ti diberi Tuhan ba pengidup nuan. Then, not only you know your life, but your life have purpose in God. Tu baru ukai semina nuan nemu pengidup diri empu, tang nuan nemu kebuah diri empu idup. Kebuah diri empu idup. Amin. Lalu lebuh nuan nemu kebuah diri empu idup, nya baru nuan enda ngayah, enda masau, enda muai masa nuan. Nya baru nuan ngena peluang enggau ruang ti diberi Tuhan kena ngemesai, kena ngemulia, kena ngeninggi, mengagungkan nama Jesus. Amin. Haleluya. Pengidup kitai. Why we live? Nama kebuah kitai idup? Laban kitai deka ngemuliaka nama Iya. Kebuah kitai idup. The reason you live. Nama jaku nama lagu lagu anak lagu kebuah kebuah kati ko? Okey, uji tinggi mimit ah, uji tinggi mimit ya. Okey, nya kelalu low. Okey. Kebuah ku idup Ku ka nyembah nuan. Amen. The reason I live is to worship you. Awak ke pengidup kita tu baka ke disebut ba bup Rom. Nyembah Tuhan nyadi piring ti bau rengut dinyuk kitai ngagai Tuhan kena nyembah iya. Amen. Kena nyembah sapa? Kena nyembah Tuhan. Mit besai indu laki. Dinga baka ni kitai nyembah Tuhan. Ingat leka jaku tu. Nuan iya ti pemai sapa? Nama Jesus. 100% nuan enggai mencemalka nama Jesus. Amat enda? Nuan ti pemai mulia Tuhan Jesus sekali I mean nuan ti ngelala Tuhan enggai enggai sekali kali deka mampul mulia nya. Amat enda? Ya. Nuan ti pemai kuasa Jesus penemu regang nuan enggai sekali kali mampul kuasa ti udah diberi Tuhan ngagai nuan. Nuan deka meda Potensi ti bisi ba nuan, peluang ti bisi ba nuan, nuan terus ngena nya. Lebuh nuan nyingkang enggau pengarap, nama utai ti nyadi? Kereja ajih ti nyadi. Amen. So ingat, tu poin ke nombor dua ti disebut Allah Taala ngagai Joshua. Nombor satu tadi, bacha bup adat siang enggau malam. Kedua, anang limpang kiba tauka ke kanan. Ketiga, Berani, kering sereta berani. Sebut ke jaku, kering sereta berani. Amin. Dinga, lebuh leka jaku Tuhan nyebut kering sereta berani, leka jaku ti datai ngagai aku diatu, Daniel 11, 32 ti selalu disebut, ngagai those who know their God, they will do great exploit. Orang ti ngelala, orang ti nemu Allah Taala sida iya. Ngelala tauka nemu dia, know, ya K-N-O-W, know dia iya nya bejaku pasal kaul, our relationship. Ya, kaul enggau Tuhan. Iya ti ngelala Allah Taala, iya ari asil kaul enggau Tuhan, orang nya ti ngereja pengawa ti besai, do great exploit. David tadi, enti David nadai kaul enggau Allah Taala, pengalaman David ti ngalahka beruang enggau nama tadi? Enggau singa. Enti iya nadai nya iya berani betempuh enggau Goliath? Tentu enda berani kan? Tang laban iya bisi pengalaman, iya nemu sapa Allah Taala iya. He experienced it. Ha, tadi aku nyebut, besai agi penanggul ba ti ditempuh nuan, besai agi mukjizat nyadi ba pengidup nuan. The bigger the problem, the bigger the miracle happen. Amen. Yes. Wow. Kelala utai tu aku enda nemu nama problem kitai. Nama penanggul kitai. Tang kelala Tuhan ti disebut Emmanuel enggau kitai, iya ngena peluang enggau ruang nya meri kereja ajih ba pengidup nuan. Amen. Kecuali nuan enda ibuh ke iya. Kecuali nuan enda ngemai iya ngagai keadaan nuan ke diatu. Kecuali nya. Tang enti nuan ngangauka iya, enti nuan ngangauka iya, ba bup Rom nyebut ngagai tiap iku orang ti ngangauka Tuhan, pengarap sida iya enda lebu. Pengarap sida iya enda lebu. Nama kebuah enda lebu? Kebuah enda lebu, laban Tuhan besemaya enggau tiap iku anak ti diasika Iya. Amen. So kingat leka jaku tadi dia ajar uh, Tuhan ngagai Joshua. Nombor satu baca siang enggau ke nombor dua anak limpang ketiga kering sereta berani. Enti David takut, nama utai ke ulih dikereja orang takut? Orang ti takut that cripple his faith. Penakut ngasuh iman kitai cacat. Kitai nadai ulih ngereja utai. Penakut will cripple you. Penakut ngasuh nuan cacat. Enda tekereja ke utai. Atauka nuan nyebut nadai daya. Nama baka ni bisi daya Goliath besai amai? David? Huh? Nadai daya. Senyata Goliath peda. Senyata David? Nama compare? Nadai compare. Kan? Nadai bandingan iya. Tang David bisi Tuhan enggau iya. If God, enti Tuhan enggau kitai, sapa ulih ngelaban kitai? Amin. Anang ngasuh tu nya semina nyadika slogan nuan ba musim ti baru awakka iman kitai Berindik, bejalai, nyingkang, enti Tuhan enggau aku, sapa ulih ngelaban aku? Udah nya kitai nyebut, Aku lebih ari pemenang. Aram kitai bediri. Kitai nyebut, Aku lebih ari pemenang. Amin. Awakka, awakka ba musim ti baru tu. Terima kasih anak. Okey, kitai macha ti ke dibacha ulih anak dia. Okey, udah ditulis ulih anak. Okey, satu, dua, tiga. Bacha. Dua. Ketiga. Joshua bab satu. Okey, bacha Joshua bab satu. Amen. So nya ti ngasuh kitai kering sereta berani. Aku arap ba musim baru tu. Ba musim baru tu. Ya. Nyangka minggu depan aku nyebut okey bisi peluang baru kitai meda tu nyebut anak Tuhan anang tinduk. Okey. Tang ke diatu udah chukup. Pegai tiga iti puin tu pegai kitai. Bacha bup adat. Anang limpang kiba kanan. Kering sereta berani dalam Tuhan. Haleluya. Tuhan Jesus nuan meda tiap iku anak nuan ditu Tuhan. Nuan meda pengarap kami, nuan nemu pengarap ke tiap iku kami. Lalu sampi aku ba musim ti baru tu Tuhan. Awakka kami nyingkang, nyingkang enggau pemerani ati baka Peter ti nyingkang ngagai tasik lalu iya ulih bejalai ngagai Jesus. Baka nya kami nyingkang begulai enggau nuan Tuhan. Lebuh kami nyingkang enggau pengarap begulai enggau nuan, kereja ajih ulih nyadi. Nama-nama utai ke ditempuh tiap iku bala menyadi ku ditu nuan nemu nama utai ke ditempuh sida iya Tuhan. Nama utai ke benung ditempuh sida iya nuan nemu. Bekeni ke keadaan pengidup sida iya. Baik ke nya ba pengerai, baik ke nya ba kaul ruang bilik, baik ke nya ba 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 nul kereja, ba nul besekula atauka dini-dini Tuhan, nuan nemu. Nuan nemu tiap iku anak nuan ditu. Sampi aku, kereja ajih nuan nyempulang kami. Kereja ajih nuan enggau kami. Kereja ajih nuan enggau tiap-tiap iku kami. Haleluya. Dalam nama Jesus. Thank you Lord. Tuhan kau sempurna. Dalam rencanamu dan karyamu ku serahkan hidupku murnikan dengan rohmu hidupku menggenapi firmanmu Tanda mujizat sertai tiap langkahku Kau bersamaku di dalamku Jadi bukti kebesaranmu. Tuhan kau sempurna dalam rencanamu dan karyamu ku serahkan hidupku murnikan dengan rohmu hidupku mengenapi firmanmu tanda mujizat sertai tiap langkahku Kau bersamaku di dalamku jadi bukti kebesaranmu hidupku mengenapi firmanmu tanda mujizat sertai tiap langkahku Kau bersamaku di dalamku jadi bukti kebesaranmu. Dalam hadirat Tuhan, Nuan nemu nama utai ke ditempuh, nama Goliath, nama utai ke iya ti benung begelora ba pengidup nuan. Aku besampi lebuh kitai besampi begulai tu, nuan ngengkahka jari ba tubuh diri empu. Lalu kitai besampi, Tuhan ngereja pengawa ajih. Tuhan Jesus aku besampi ke tiap iku menyadi aku Tuhan, tiap iku anak aku Tuhan. Anak ditu Tuhan, bala menyadi, bala bala apai, bala indai, bala kaban belayan, bala semua bala raban ditu Tuhan. Aku besampi nama-nama utai ke Goliath ti ba mua sida nya. Dalam nama Tuhan Jesus pengelepas datai. Awak ke ba musim ti baru tu, ba maya ti baru tu, sida iya ngasai ke mukjizat nyadi, kereja ajih nyadi dalam pengidup sida iya Tuhan. Tuhan kami nemu Nuan Tuhan ti enda ninggal, Nuan Tuhan ti enda ngelengka. Lalu aku besampi semua utai ke diguna bala menyadi, semua utai ke diguna sida iya Tuhan, Nuan ngelawa sida iya pagi tu. Nuan ngelawa sida iya pagi tu. Mukjizat terus nyadi. Roh Kudus Tuhan terus bekereja. Haleluya! Roh Kudus Tuhan bekereja. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti luar biasa. Nuan Tuhan ti chukup luar biasa. Pemanah Nuan terus enggau tiap iku anak Nuan. Pemanah Nuan terus enggau tiap iku anak Nuan pagi tu Tuhan. Apai, Nuan Tuhan ti enda ngelengka, Nuan Tuhan ti enda ninggal. Nuan baka Nuan ti enggau David, bekenya mega Nuan enggau tiap iku anak Nuan. Oh ti ulih ngalahka Goliath, sida iya ulih ngalahka Goliath. Ukai enggau pengering, ukai enggau pemintar, tang enggau kuasa nama Jesus Kristus. Haleluya! Tuhan terima kasih. Pemenang nuan enggau tiap iku bala menyadi ditu Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. Amin. Haleluya. Tu ka ngangau ke bala ti ka exam tu tu lagi okey. Ngangau ke bala datai ke muah ka besampi ke kita bala Rachel ya. Ngangau ke baik kita semua bala deh. Kitai ka besampi ke sida iya tu final final exam sida iya lalu kitai pechaya exam nya iya Goliath ti udah dialah ke ulih Tuhan. Amin. So Tuhan meri penemu meri penemu ngagai sida iya. Okay, bala ari poli lalu semua mua lah okay bala ti exam bala ari poli ti ka minta sampi datai ke mua kitu. Amen. Ele, okay bisi bala bukai bala uh, ti ka minta exam, ti ka minta sampi datai ke mua. Okay, hallelujah. Amen. Thank you. Thank you, Lord. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Kita aram semua kita diri ke jari kita bersampi ke bala anak kita bak mua tu awak ke yes urapan Tuhan, penemu datai dari Tuhan. Lalu meri baka baka Tuhan ti meri penemu pemintal ngagai ngagai Daniel enggau bakih iya baka nya mega Tuhan meri pemintal ngagai sida iya. Awak ke lebuh sida iya dalam menduduki exam tu. Yes, pemintal Tuhan, pengelandik Tuhan enggau sida iya, mengurapi sida iya. Haleluya. Amin Jesus. Salam kita besampi sida. Apai kami di serega ba mua kami nya bala anak kami ari Kolej Kesihatan Bersekutu lalu pia mega ari Politeknik. Oh ka menduduki exam sida iya baka minggu ti ke datai tu. Kami besampi Tuhan roh penemu dalam datai ngagai pengidup sida iya. Baka nuan ti ngirik dunia sepuluh kali lebih landik, lebih bepenemu ari semua penyanding penemu ba menua Babylon. Baka nya mega nuan meri penemu ngagai sida. Ku besampi, awakka pengidup sida iya enda merening ke kiba tauka kanan, tang merening ngagai Jesus ti pun segala penemu, pun segala pengelandik, pun segala pemintar, pun segala pengarap sida iya. Kami besampi Tuhan, lak ke semua pengawa ti dikereja sida iya enda sia-sia, enda lebu laban jaku nuan madah Tuhan, pengawa ti dikereja kami dalam Tuhan enda pulai ke pengelebu. Sida iya udah belajar, sida iya udah mengulangi mata pelajaran sida iya, lalu berkat semua jerit payah sida iya, berkat semua usaha sida iya Tuhan. Kami besampi nuan ngengkahka sida iya ba endur nya. Ukai secara kebetulan, nya meh tuju pengidup sida iya. Mulia ngemesai ke nama Tuhan ari asil ti diulih sida iya ari pemutus peresa sida iya. Laka bala orang bukai meda pemansang sida iya Tuhan. Jesus berkat sida iya enggau damai sejahtera ti datai ari Tuhan, enggau pengelikun ti datai ari Nuan, enggau pengaga ti datai ari Nuan, enggau pengelantang ti datai ari Nuan. Kami besampi nadai utai ulih ngemba sida iya. Nadai Goliat ulih ngenakutka sida iya. Laban sida iya lebih ari pemenang. Dalam nama Jesus ti meri pemenang ngagai sida iya. Tuhan, ari anak tu, sida. Sida iya lebih agi ngelala Nuan, lebih agi betuaika Nuan, lebih agi ngasika Nuan, lebih agi nangika Nuan, lebih agi arapka Nuan lebuh sida iya meda berekat diturun ngagai pengidup sida iya. Jesus guna sida iya. Angkatka pengidup roh sida iya, angkatka pengarap sida iya, angkatka pengalaman sida iya begulai enggau Nuan Tuhan ari semua utai ti nyadi. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Ari pengidup sida iya. Apai indai sida iya deka ngelala Nuan, Tuhan, ari pengerajin sida iya, ari pengeransing sida iya, ari pemagas pengidup sida iya ti betuaika Nuan. Orang bukai deka nemu, tu mih anak ti udah dipilih Nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Jari agi Tuhan. Haleluya. Kita agi berdiri dalam besampi enggau aku. Aku ka besampi penutup pemulai kita. Tuhan terima kasih ke ajar jaku nuan. Kami meda pengidup oh Tuhan Raja David ari siku orang ti ngibun bedus lalu iya dia berada ba medan perang lalu iya diangkat ke nyadi raja. Semua nya udah diatur nuan, semua nya udah dirancangka nuan. Lalu pia mega ngagai pengidup kami ba siti-siti musin Tuhan bisi tuju. Tuhan bisi juluk ati. Tuhan ngelatih kami. Tuhan memberkati kami. Tuhan meri pemenang ngagai kami. Tuhan nyikap kami belaban enggau Goliat. Terima kasih Tuhan. Semua kami ditu Bisi utai ti ditempuh secara peribadi, tang Nuan enda ngasuh kami takut. Jaku Goliat enda ulih ngemba kami, enda ngasuh kami lari, enda ngasuh kami belalai, tang ngasuh kami mansang ke mua, betunga mua lalu ngalahka Goliat enggau pengering, enggau nama Allah Taala ti Pemadu Kuasa, iya nya Jesus Kristus. Terima kasih Tuhan. Berkat kami lebuh kami pulai, kami mega dijaga Nuan. Lebuh kami baka kami ti datai tadi. Jesus terima kasih. Berkat semua bala kami enggau berkat ti datai ari nuan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi semua nyebut. Amen. Beri berkat oh Tuhan Tuhan berkat ke kitai. Terima kasih betemu baru ba minggu ti kedudi. Ngagai bala kita ti keterubah iya datai. Ah, kami deka mela kita. Ah. Bala asher baik sida iya ngagai endur. Ah, ah, ba bilik anu atas.